Ekitabo ky'Enfumu eshuura y'abiri na ishatu. Ku orishutama kurya n'omutegyeki, oteekateekye ahari ogwo muntu okuri omu maisho. Ku oraabe noomanya ngu ori omunyamururu, oyegumye omusyo aha mumiro. Otaryetenga ebyokurya by'ebinuzire, ahabw'okuba nibibeihabeiha. Otarigwa ahaiguru noosherura eitungo, gira obwengye okirekye. Ku origumyaho amaisho, ribura, ahabw'okuba ahonaaho rigira amapapa, riguruka nk'empungu erikuza ahaiguru. Otarirya ebyokurya by'efura nkye, kandi otaryetenga ebyokurya by'ebinuzire. Nobu araabe naakugira ati, Ija orye kandi onywe, Kwonka omu mutima gwe naaba atakwetsire. Ekitontyo eki oriba waamira oryakitanaka, n'ebigambo byawe birungi bife busha. Otarigira eki waagamba omushema akuhuriire, ahabw'okuba aryagira ngu ebigambo byawe tibirimu bwengye. Otarikuura ekiti ky'omwatano ogwa ira, nari okurenga okaza omu kibanja ky'efuuzi. Ahabw'okuba Omucunguzi waabo n'ow'amaani, aryakutonganisa, naabatonganira. Omutima gwawe gute aha kuhaburwa, n'okutu kwawe aha bigambo by'okumanya. Otarireka kuhana omwana, ku orikumuteera omunyaafu, tarikufa. Ku orimuteera omunyaafu, oryakiza amagara ge okuza okuzimu. Mwana wangye, omutima gwawe ku guraabe gwine obwengye, n'ogwangye nigwija kushemererwa. Ku origuma noogamba ebihikire, amagara gangye garyashemererwa. Omutima gwawe gutarigirira abasiisi eihari, kureka gume nigutiina Mukama okurenzya eizooba. Buzimazima haryabaho ebihembo, kandi amatsiko gaawe tigarihwaho. Mwana wangye, hurira kandi ogire obwengye, oshoronzye omutima gwawe omu muhanda. Otariza omu mutwe gw'abanywi ba viinyo, n'obu gwakuba ogw'abanyamairu, Ahakuba omusinzi n'omunyanda baryaba abooro, kandi n'okuhungira kuryajweka omuntu obucancabari. Hurira sho owaakuzaire, kandi otarigaya nyoko yaakura. Gura amazima, kwonka otarigatunda, kandi ogure obwengye, okuhaburwa n'okwetegyereza. Ishe w'ohikiriire aryashemererwa munonga, orikuzaara omwana w'obwengye aryayesiima ahabwe. Ka sho na nyoko bashemererwe, kandi nyoko owaakuzaire ayesiime. Mwana wangye, mpa omutima gwawe, n'amaisho gaawe geetegyereze emitwarize yangye. Ahakuba maraaya n'ekiina kiraingwa, kandi omukazi owaariire enshoni n'obusya bufunzire. Agwera nk'omwambuzi, kandi akanyisa endeebya omu bantu. Ebibi ebiruga omu businzi. Enaku zigirwa oha? Obusaasi bugirwa oha? Empaka zigirwa oha? Okwetomboita kugirwa oha? Obuhuta bwa busha bugirwa oha? Okutukura amaisho kugirwa oha? Bigirwa abaraara enkyera abaza kuvumba enturire. Otareeba viinyo ngu niho erikutukura, yaaba neebirira omu kikopo, neesheneneka aha mumiro. Bwanyima eruma nk'enjoka, etema nk'empiri. Amaisho gareeba ensi neegyenda, omutima gwawe gugamba ebitakwatiraine. Oshusha nk'obyami ahagati y'enyanja, nari nk'obyami ahaiguru y'omurongooti gw'omu meeri. Okagira oti, Banteire, kwonka tinsaasire. Baanyatsire, kwonka tiinyine ki mpuriire. Nsisimukire ryari, nkaza kuvumba agandi.